Festa ta bai ti manxe Sold out, sold out Bo som sta da sold out Se ba ta da sold out Dja fla-s ma nha festa ta bai ti manxe Sold out. Bu sta mutu avontadi, avontadi, avontadi. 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 Ka ten ma. Salve família! Kes manu ku numi si Pika Rispika! Antis di kumesa video inskreve na kanal, kumenta, partilha i dexa kel like pa subi ritenson na YouTube. Família, N sempre fla nhos tanbe ma ken ki ten publisidadi di algun kuza, di algun video, di algun múzika, di algun stabilisimentu é so manda mensaji na i Facebook Pungo MC. Tanbe pesoas nhos bai nhos sigi tanbe la na Instagram Pungo MC 28. Família, nu ten txeu novidadi, nu ta sta ta trabadja manenti pa nu traze pa nhos. Li tanbe na YouTube nu ten novidadi brutu brutu ta ben já já. Nu ten novidadi tanbe la na Facebook, nu ten novidadi tanbe la na Instagram. É so nhos sigi la Pungo MC, nhos ta serta ku mi la. Nu sta la família. N sen fala tanbe oji sobri múzika di MC Prego Prego ku Ti Montana. Tanbe sen fala tanbe di novu múzika tanbe di MC Tranka Fulha ku MC Akondize. Di kel dos múzika la, N ta ben da nha verdaderu opinion i sinseru sobri kes múzika la i sobri kes rapaz, sobri kes MC la ki ten stadu ta da txeu ki fala na sénas di múzika kabuverdianu i na sénas di mídia kabuverdianu. Bu sabe ma tudu kuza ku fala di rapaz la é txeu asenson ki ta ten, puzitivu ô negativu, sénpri ten stadu ta rola en termu di kes artista la, bu sa intende? Artista más midiátikus di Kabu Verdi, más midiátiku di internet, ok família? Sobri verdaderu nha opinion sobri kel múzika di Ti Montana ku Pregu Pregu, múzika la tevi txeu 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 publisidadi i en termu di kel múzika la, na nha opinion própi N sta speraba más di kel múzika la i mas koru foi un koru E xamativu e un koru xokolati ki ta grava na menti rapaz sabi trabadja kel koru la e un koru ki foi top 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 di nha opinion koru foi top ma dizenrolar di son e N ka txal ton fixi si nen expectativa ki N staba ta speraba di kel musika la. Ma ta tenha más reperkuson i ma ta tenha más asenson i N ta spera di fundu kurason ma kel son la ta faze un susésu, ten más aderénsia, ma tudu públiku ta gosta rialmenti di kel novu prujétu di Ti Montana ku MC Pregu Pregu. Son sa ta bati, N ta spera ma ta bati más txeu i múzika la ten un klipi top, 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 top. Rapaz pô se ba na múzika, pô Dani Bob Live na múzika i. Poi Próspero ki ta staba ta fai susesu tanbe na Kamara Juvenil na kel múzika la. Família, nha opinion, i N ta speraba ma Ti Montana, MC Prego Prego ta daba más di ses na kel múzika la, ta traze un letra más konsistenti, un beat tanbe ki ta konbina más txeu ku kel letra la tanbe, mas konbina. Mas, na nha opinion, N ta kria pa kel múzika la tinha más, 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 más pimenta un bokadinhu, sima es fla ma es pô pimenta, pa tinha más pimenta un bokadinhu, pa faziba más barudju, sima es fla. Koru, úniku kuza ki N atxa ma foi más, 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 más top na kel son la, Ê nu ta da sold out, sold out, ma se ba ta da sold out, ma kel-li ta da sold out. Kel koru la foi fundamental na kel múzika di Ti Montana ku MC Prego Prego. Prego tanbe N ta kria, N ta gritaba tanbe ma poi da, poi da más, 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 más. Na kel flow tanbe la ku pui sta bom flow mas na nha opinion nta kri i na opinion nta txaba mo ta da mo dibia da mas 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 gas na bu parti parti di koru ki fika ku mas gas mas gas i nta spera ma nhos tanbe nhos ten da otu sena i nta spera tanbe ma MC prego i MC tranka fulha ku MC kunize son la tanbe N tinha txeu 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 expectativa na kel son la i N ta speraba ma kel son la ta daba ta daba mas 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 txeu ki fala ma musika la em si tive un marketing projetadu ki mi N ta N ta speraba mas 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 di kel musika la ka supera nha expectativa bu sa intende i musika la N ta speraba ma ta tinha mas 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 kontiudu na el ma musika la ta trazeba mas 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 reperkuson Múzika sa ta ser ben aseitu, públiku sa ta gosta, dja N odja ma povu sa ta gosta i na nha opinion N ta speraba múzika la rapaz devia da más, más, más del. Bu ntende? Nu sta mutu avontadi, nu sta mutu avontadi pa li. Koru tanbe foi stremamenti xamativu, mas letra di duranti tenpu di múzika, letra ka ka surprende-m, bu ntende? N ta atxaba ma rapaz devia daba más, más, más. Klipi sta más konsistenti di ki. Múzika, clip sta bunitu, sta rexadu, clip sta top, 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 top dimas. Em termu di clip, N ka ten nada ki fla pamodi clip la sta gas memu. Grandes tranzison, grandes koreografias, dansarinus memu na memu toki, ben trajadu, ben bistidu, clip memu ki sta finominal. Bu ka ten nada fla di clip. Si produtoris di kel clip la foi nota 10. Rapaz, N ta kre pa nhos daba mas, mas, mas gas na kel múzika la pa nhos surprendeba nhos fan. N ka ten nada ki riklama, múzika kada vez mas sa ta sa ben, sa ben, sa ben trabadjadu ben. Ma N ta atxaba ma termu di letra, em termu di batimentu ma mesteba un poku mas txeu pa tevi mas bomba. Ok familia, kre nhos mara ku un MC, nu sta djuntu, N ta spera ma nhos ta kurti video. Familia, nhos kurti kel video, nhos kumenta, nhos partilha, nhos dexa kel like, nhos abrasa kes artista la ki ten stadu ta fai txeu barulhu. É nois, N ta spera ma nhos ta kurti. Forsa foku i fé 3F pa tudu nhos é nois familia. Parabéns pa MC Prego Prego, parabéns pa Ti Montana, parabéns pa MC Agonizé, parabéns pa Tranka.